amiguitos, ¿cómo están? Yo soy Frixel, estamos en un nuevo video. Tenemos el slime, miren. Este slime está muy bonito, lo pueden comprar tienen que adivinar, en París. Hoy día voy a hacer una canción que ustedes tienen que saber, igual que Sandra Silesar. Voy a hacer así, así, como dice Sandra Silesar, y tienen que adivinarlo en la cajita, en los comentarios. Así que, amiguitos, esta canción va a ser... A ver quién lo sabe en los comentarios. Y vamos a seguir jugando. Acá tenemos el squishy que se está inflando. Y amiguitos, quiero contar algo muy importante. Voy a la cocina un rato a ver qué está preparando mi mamá. Y ahorita les cuento. Vamos. Estamos yendo, me había olvidado. Estamos yendo, amiguitos. Estamos yendo. Está mirando otra partida. Estoy con mi pelota acá. Miren. Estamos yendo a la cocina para comprar. Porque color. Estamos en el patio un ratito. Mira. Entonces voy a poner. Voy acá en mi casa. Voy a poner la de ser mi mamá, si no es feo. Su cuarto de mi tía, vamos a subir hasta arriba. Que no. Estamos arriba y pasamos arriba, sabíamos. Ya vamos a bajar. Bajamos. Ahí tenía con la piscina que lo sacaron. No sé por qué, pero lo sacaron. Vamos a poner otra cosa. Tengo muchas ganas de saber. Entonces, prepararse. Vamos a ponerlo para que se vea.
Vamos de aquí, amiguitos. ¿Cuál fue mi primera palabra, tía? Madre. Fernando, Es de mi papá. ¿qué estás pagando? Mamá. Mi papá. ¿Quién sacó el micrófono? Yo no he sacado. ¿Dónde está el micrófono? Yo no he sacado. Mamá. ¿Cuál fue mi primera palabra? Mamá. ¿Cuál fue? ¿Qué voy a decir? Estamos aquí. Porque mi papá se fue a trabajar y yo dije mi primera palabra, mamá. No, ya está la comida. Yes, comer. ¿Vamos a comprar gaseosa o agua? Papá, voy a tomar de este y mañana voy a tomar otra. Yo me como lo que sobra Yo voy a comer esto. Eso no es almuerzo. Pero no quiero. Eso solo es el desayuno. Deja. Ya. El cuarto. Amiguitos, estamos acá, estoy acá. Encontrando a una página, ahorita les voy a enseñar. Voy a entrar a mi página. Amiguitos, estamos acá en mi. Esto y voy a decir. ¿Qué? Ya. Está muy esponjoso. Ponte más allá que me quiero echar. Ya. Está mi mamá apagó.